Wan weng watye ododo i agikki. Odo in iwinyo kiboko ni odona mo ni yo iyo bok awiny nyo iwinyo kiwaco ni tye yang nge mo tye yang lamego mo tye yang dako mo enoni aye ododo en aye tye wacci ni Wan weng i agikki wadwogo dodok. We are all stories in the end. You cannot deny that. Wan wabito i agikki. Kadi ka pud wato atoa, gin ma in itimo-ni pe birii iye forever. Bedo lawer, bedo lapur ma cam cek, bedo latin kwan, bedo lapwony, langol kop, latela. Tela in pe ilal iye, gin mo ma in ilal iye pe. Kadi bed ni ito i doge nyo igik kede i komi. Whether itye president nyo ito i dog bedo president. Pe ibigiko kite nongo icako kwede nyo kite ilenye kwede malo i cawa-ni. O i kare mo rwom iromo doko. Kare mo tye ma onongo tam me ofigi tye malo man i kare-ni iwinyo nying potogi gin aye diwici jone kubbe caa-ni gitamo ni karegi pe bigik ento Nino mo bene dok inongo ni nying jo-nu orwenyo. Mogo pe rii bene orii. En amiyo macalo labol en aloko i kom jo-ni. Ma in pud itye i cawa-ni eni-ni, itye i dog opic, itye lawer, Itye ki ngo mo keken kwa kwene politician latela in lamony in police wi myero opo gin acel ni wan wabidwogo dong i agikki ngo dong ma pire tek wek ododoni gubed odo mamit in iwinyo dodo pa lukoya ki kite kwede? Iwinyo doo pa Alice lakwena kede kede? Iwinyo doo pa ladit enini? Joseph Kony itamo ni obibedo nining? Ka ci ipenyo wii lapeny-nyi, ci cak yubo dodoni i cawa-ni ka nongo itye ka balone. Ka ci nongo itye ka timo maber, pwoc boti, medde kwede. Ento ka nongo itye ka nyweno dodoni, yubbo. Kadi bedo bao ma in ibedo gang, bedo mego ma in ibedo gang, itye dako nyo laco, family members in ibidoko dada botgi nino mo ya. Ngat oto gire kiwaco gire gin maber keken bote. Kadi ngat dong iweko tic retiring, there's a way ma i acakki pole kipwoyi pien dok ngat anyen Bino mogo dok pole mogo omako ki myel akara. Ento nino mo yo nge kibiwalo. Nino mo kibipo, wiyi bipo i kom gin marac mitimo. Wiyi bipo i kom the true things ma in ibedo ka timo i kare ma in nongo itye i gin eno-ni. An ka dong wiyi opo i komi, En dong odudugo ni bicako keto ki dog dano. Angara onongo tye corrupt. Lawer onongo lamone. Lamwonyi onongo lanyo mon pa dano. Latela-ni. Onongo maro wadine keken. Onongo konyo wadine keken. Odurone obikatio ka maleng dong. Anwoyo dong me agikki. Wan weng watiyo ododo i agikki wek ododoni gubed mamit. We are all stories in the hand. Just make sure that your story is a nice one. Thank you.